Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi Beddemma ara d-yawin ɣef yiwet n taluft i f-id-newwi akka ciṭuḥ n wawal iḍelli di srid-nneɣ, anda d-nenna imahat, imahat Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, aselway n Club Sportif Amateur, imahat ad d-yawi awal di Berbère Télévision. Nesla-t kan, nwala-t di kra les pages Facebook, llant tid ttawint-d akka isallen iṣeḥḥan. Nwala akkagi belli imahat ad d-yawi, taggara ur d-yelli ara wayakini. Ayen i d-yellan ass-akini s wudem unṣib neɣ officiellement, d awal i d-yewwi Mass Ayt Mulud di tɣamsa, deg uɣmis Compétition, anda i d-yerra awal ɣef wayen i yellan yetteddu di les réseaux sociaux, i yeqqaren belli llan kra n yexṣimen-is bɣan ad as-stixren ɣef uqerru le Club Sportif Amateur. Ass-akini, donc, deg uɣmis n Compétition, Mass Ayt Mulud yerra-yasen-id d'une façon indirecte i wikini, gar-asen llan wid i d-yennan ɛinani di direct i d-yellan, tessnem-ten, d ixṣimen, bien sûr, la direction, tenmehalt akini i yellan tura ɣef uqerruy terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, llan wid i d-iheḍren ɛinani, ɣran i iɛeggalen n l'Assemblée Générale n CSA bac ad kksen Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud di les directs i d-yellan di Facebook, d wid i nwulef, yeɛni, ttawin-d akkagi lehdur contre la direction actuelle, gar-asen, bien sûr, Mass Ayt Mulud. Ass-akini, deg uɣmis Compétition, akka wen-id-nniɣ, Mass Ayt Mulud yerra-yasen-id, akka i d-tettwalim dakini, yenna-d: nekkini, la majorité, le bureau, akked diɣenni d l'Assemblée Générale, atnad yid-i, ma d wid i d-ittawin les rumeurs akini, atnad heddren-d kan ayen ur nelli. Yerna ikemmel, yenna-d diɣenni, yenna-d wikini i d-ittaken les rumeurs akini bac ad t-stixren, yenna-d ttqelliben lḥaqiqa bac ad ɛewwqen kan la JSK neɣ le club, meɛna ur ttawḍen ara ɣer lebɣi-nsen. Yenna-d: nekkni aql-aɣ dakini bac ad nesselḥu tarbaɛt akken iwata. Di taggara yenna-d diɣenni, yenna-d: nekkini ur ttxezzireɣ ara ɣer deffir, yenna-d: nekk ttqellibeɣ kan l'intérêt n terbaɛt, le club, et le reste n'a aucune importance, ayen nniḍen akkit ur yesɛi ara lfayda. D wagi i d awal i d-yewwi Mass Ayt Mulud deg uɣmis Compétition, anda i d-yeskaddeb belli yesɛa aɣbel akk, belli ur yesɛi ara kra n waɣbel ɣef wayen yeɛnan amkan-is ɣef uqerruy n le Club Sportif Amateur. Akken teẓram, le Club Sportif Amateur d win i yesɛan la majorité des actions, neɣ l'actionnaire majoritaire de la société, la JSK, la SSPA. Nenna-yas ad wen-t-id-nawi akkagi, bien sûr, ma yella-d kra ar zdat, ad d-nini, ad neqqim, ad awen-t-id-nawi akken i nwulef. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.